Selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Adıñız, soyad adıñız? Celil qızı Cevair. Doğğan senesi ve yeri? Meñki mi? Men vapşe 38 senesi, 1938, 14 avgust. Köyümiz Dermenköy, şimdikin Zaprudnıy deyler. Qayda sürgün etildiñiz? Ana Uratan, o evden, Yalta rayonı, Dermenköy. Şimdi selo deyler, ne deycek, rusça selo deyler. A qayda sürgün etildiñiz? Qayda, neye? Özbekistan, başta Nama, neye tüştik? Namangan oblası bir Ölmaz degen, Ölmaz degen kolhoza. Soñ anam andan baqtı, kördi, çöl, bir şey yoq. Ondan tez-tez yaqına hlop zavod bar edi. Anam soñ o hlop zavoda keldi. Bizi alıp keldi. 47, 44 senesi köçürgen olsalar, 41 varıp böyük anam, biz Qırımdan çıqqanda, anamın anası Sayle böyük anam, babam Turtarmiyaya cenk aldılar, Aqmescitte lagerde edi. Anam oña aş ketireceydi o gecesi, çuvalnen produktası azır edi. Da saçlarını örüp oturadı, başını yuvıp, saçlarını örüp oturadı da, gece qapımız qaqıldı. Bir çoyun pişken süt, aman size on beş daqqa srok, Köçecesiz bütün köy. No, bizim köyümiz de balaban edi, Orta mayle, Keşme mayle, Cami mayle, haçta ne dokumenta nesi olmay da, köydeşler körüşü olsa, anda da bardır. Soñ bizi tursattılar, endi on beş daqqa srok. Rametli boykanam bize birer butılka süt toldurıp berdi, boynumuza da ağamnen ekimiz balalardan bir dene Quran, anamıñ Quranı, bir denesi boykanamıñ Quranı, eki balaya birer Quran, birer butılka süt. Elimizden tuttı, anam da o azırlağan babam alıp ketecek çuvalın aşını, ötmegini, şeyini qoydı, türmeye alıp ketecek adamı, Onnen beraber çıqtıq yola. Men çoq oqup olamadım. Birinci, ekinci, üçünci, dört klassa vardım. Nu, ekinci klassa varğanda men uje klassa qaldım. Çünkim 49 senesi 24 noyabrde anam öldi. Uje babam Özbekistana, Namangana anam anda kelgen soñ hlopzavodda babam şa cenk bitti, şahtaya tüşti, Tulaya, Tulskiy oblasttan şahtadan babam dokumentlerine baqmadı. Ondan qaçıp keldi, bizim qorandası nere olğanını. Namangana keldi, babama berdiler komendant 24 saat srok kitmeye, qalmaycaq anda. Soñ babam anda qalmadı, Emirsali aka bunı o vaqıtte Emirsali aka uje Özbekistanda Bağçalara, alma bağça, yüzüm bağçalarına sadovnik edi. Soñ babamı, babama ayta, qorandamı taptım, dey, anda bülen-bülen komendant maña dört saat berdi, dey, men, dey, endi, dey, qanda varacam bilmeyim, dey. Soñ bu Dokumentim yoq, dey, o ayta, men qaçıp keldim, dey. Soñ bu Emirsali aka, olmasa olmasın dokumentiñ, dey. Bunı kolhoza babamı alıp qala. Alıp qalğan soñ, bağçaya dar kak raboçiy, kolhoznik, men de özüm de kolhoza çalıştım. Ana yedi stajım netece, kolhoz boyunca udarnik edim, Stahanovka. Kolhoz boyunca maşina bergen ediler ruçnoy, Oktâbrskiyde çaldılar. İzler ale daa tura. Soñ bu alıp qala babamı. Balaban o bağçada alma quruta ekenler, suşka qoyğan, soñ atpravit etedirler da o quruları, alma qurusı, armut. Anda çalışmaya alıp qala, e quruları men qıyıştım, bekim, soñ o quruların uzun bir baraq bar edi. O barağın içine boş suyuna bir semya o köşeye, bir semya bu köşeye, o köşeye, qaç tane adam sığa a o barağın içine semeynıy, kimin aqay-apay, kimin eki balası var, kimin bir balası var, anda yerleştirgen ediler, paka ev olana qadar. O kolho, o Baraqta, o bağçada sovhozın edi, yanımızda beşinci otdeleniye bar edi, soñ biz anda oturdıq. Soñ ne, babam o yerde, o barağın içine bir köşeye ona yer berdiler. Soñ babam bizi vızov berip, o vaqıtte toka vızov bar edi, hlopzavoddan Namangandan aldı. Ona, siz ananen ediñiz? E, anam, böyük anam, mına 44 senesi köçürgen olsalar, böyük anam hastalandı, qart adam, onı barıp bolnitsaya nettiler, qoydılar, artından Öldi dep nettiler. Soñ büyükanam öldi, endi anam qaldı, ağam qaldı, men qaldım. Babam aman bizi kelip kördi da da, ona 24 saat bergen soñ kitti bu Emirsali akayı taptı. Kelip bu Emirsali akayı tapqan soñ, qorandam dey, felân yerde dey, qorandamı kördim, maña 24 saat srok berdiler dey, olmasa tutıp qapaycaqlar. Ana, davay dey, meni bir yere yerleştir da dey, qorandayım mındalayım dep, babam Namangandan bizi işte Hakulaba, stantsiya Hakulaba deydi o, hlopzavodnıñ Hakulaba stantsiyası, aman bizi Namangandan Yangiyüle alıp kele, o bağçanı, o quru obşejitneniñ barağın içine oturdıq bir parça. Oturğan soñ 47 senesi mart ayı edi. A şimdi o qadar aqılımda uje. Bu sovhoz özüniñ 36 gektar alma bağçası edi. O bağçayı qaytarmaya Türkmensatınki edi. Qaytarmaya prikaz çıqtı. Biz endi sovhoza qalamayıq. Biz qaldıq kolhoza, uje kolhoz çleni. Onı, o bağçayı bir parça polzitsa etsinler dep, kolhoza bergen edi adamlar. Babam kolhoznik. Anam da ölene qadar kolhoznik. Endi sovhoz bağçasını qaytarıp alğan soñ, bu kolhoz qırımlarına qadar bar edi, anda on bir dene qırımlı bar edi ğaliba, olara razbivka, plan qoyula, yüzümin arası plan, yüzüm bağçası, alma bağçası yapmaq kerek. Alma saçılacaq, yaş fidanlar, yüzüm saçılacaq. Soñ babamlar yüzüm gektarı razbivka, plan qoyadılar. O zemlânkanıñ ögüne abilin azçıq laşina kitedi, yola tüşene qadar. Soñ babam, babam qaldı kolhozçı, anam qaldı, anam uje 49 sene, eki yıl zemlânkada oturdıq, yağmur yağsa beş-altı tepeye topraqtan altı, yedi merdiven çuqura tüşemiz. Soñ eve kiremiz zemlâ. Qapımız açıla, qapımıznıñ ögüne balaban bir çuqur. Tepeden yağmur yağsa, çuqur suv tola. Yağmur toqtağan soñ, suv taşıla, köterip atıla tepeye. Zemlânkadan soñ 47 senesi bu. Esan aka degen reisimiz, bağçaları qırımlar on bir dene çalışa, yüzüm planı qoyuldı, yaş bağça saçıldı, alma saçıldı, vaqtı kelse qartlar direkler obrezka yapalar, qırımlar çalışa. Soñ bu zemlânkadan soñ aşağıda kanalın tibine Bir yüz metra kenarında mektep on yıllıq quruldı. Orada mektepin doğrulığında da tsentralnıy kontora qadar bir yol açtılar da, eki yolun kenarına başta qırımlara plan berdiler, ev. Zemlânkadan soñ o planğa uje babamlar özleri staratsiya etip, işte, quru duvarlarnı köterip berdiler, qalğan işlerni kim tez-tez avada vaqtına köre, işte, sen kirmeye degen, babamlar ana uradan evimiz bar edi, mında kelene qadar o evde.